Assalamu alaikum. Beggín itarar áta gorá bái de yián, aziya mui ziyán interview diyóm, interview yián ammá de itarattú añdí golat baijjé. Kiyólla, cáng ka cáng ka yián beggíne bazar de. Tuáñra online or mazé ai, uggwá military lobby re tui interview yián keéngorí dile hoódde hotá yián. Diyar mazé ítara báfi baade Mogor bútore sotti fotti asé de ói niki? Mogor gala uda zasé mane tinno sairgwá afuye zasé mane fongori Mogore marer héng hoór, yiánor uore zaiyadde mui zettór mazé zair gorí diyóm, tinno sairgwá afuye marer de noó. Ar afuye hoódde íba Nobi Hussenor fati adde, ar usu fati, iín fati noó. Iínottú honó lana kai afuye nái. Itara hodún tolain goródde, tolain goródde buli hoi, hosara tolain, itara bana Mogore kessú manúic ókkol susar gorí, dóri tari dahaiti gorí, Mogore manúic de, Mogle fupong itara. Larái goródde íba Mogle sirif ARSA afuye, ARSA afuye agor dilla noó, ehón ARSA afuttú 1 lak kasasi fos asé. Toi yián tui zettór mazé more fusár loiye, amottu afuye tui hoór tákon, falana Thailandot tákon. Video yián, clip yián aijjó agagura soler. Tóile mui aijjó Thailandot tákon. Tóile tui ARSA afure keéngorí sinó, tui sá sengori faron né, zetó koiyé, mottí tolaingor hísabe zasé, siyasot loi feri yián loi zuab diya forer. Ki? Mui Thailandor mazé asón de yián, mui tore thíkana diyóm, thíkana donor baade mui ARSA afure sá seng nái, hotá yó hoi no faram. Zodi sá seng asón de óile, hotá yó hoi faram héng hoódde óile, zodi ARSA torfóttu boyan labi, tóile añára loi honó sá seng nái héng hoilé mor hotá golot óibo. Tóile mottí siyasot loi zuab diya foijjé. Yián óilde ki? Eéñte tumi ARSA loi zuwa zon nái, ARSA loi zate mui honó sá seng no gorom. Tóile gura kome, 60 lak, 70 lak gura kome zodi ARSA re sabut goródde óile, tóile íte hoódde ki yián hoódde sóiyi. Gura añárar kom beggíne ARSA re sabut goré de, yián tui hoi faredde no hoódde ói. Tóile óile, tóile tái kai kain gorédde, accá ba zasé Trump nai afuye íba loi tái gorédde bana ARSA afuye uggwá. Híba raitolla uitte, híba lana kain de zodi raitolla buli. Híba farar no gole, híba zasé, híba zagar mazé híba alok. Híba honó petulo dure no mare. Óine? Tóile ARSA afuye hoódde hín, tóile ki fil asé, ki zobin asé, ki dec asé? Yián more honíkka dahái di faribá né? Ítarattú ki átiyar fati lana kemp manúic asé de? Dahái di faribá né? No. Ítara Mogle fenti gorér, Mogor bútore ítara asé. Hoindé hotá yián aziya montí ekkuare clear sabut. Hétolla tolaingor magolaré juta gorí no fare. Moge aziya juta gorí, aziya Mog marar halot hoi faro né onora? Mog marar halot hoi faro né Arkanor bútore? Hé? Mraur mazé ate, Poktur mazé? Hé? Punajuar mazé Mog marar halot hoi faro né? Coktor mazé? Honíkka zani tani faro né? Fusár lo. Lekáfarar mazé so. Fori zano de ítara. Fusár lo, lekáfarar mazé so. Mog marar halot ki? Mog hodún refugee boinné hoi faro né ehón? Mogor halot ki óiye hoi faro né? Mogottú eén hotá uda solodde ki, military loi boitók gorá foribó, noóile magola bicí halot hóraf óibo, héen kiyólla hoór? Héen kiyólla hoór? Tóile Mraur mazé ziín fattór gílla asé, Punajuar asé, Poktu asé, dinor mazé ekka uttí uçí dinor mazé no marer ehón. Affí asé raitiya maredde. Buijjó né? Affí asé attí sá thíkana loi ratiya zai, hé durot dali dai de. Dinot maile de ítara pilenoré fothú raik gorí faribó, pilenoré helikoptar zai fothú mari faribó, ítara duniyar mazé tuli faribó. Híyanor uddá gore clear gorí ratiya uçí, attí sá uçí, hé dukindila maredde. Ratiya, ratiya. Hoité faro né? Dari camba mazé lekédde. Tóile ratiya uçí maredde, tará fothú sui gorí no fare man, fothú mari no fare man, pilene hámla gorí diya no deké fan. Buijjó né? Híndilla gorí maredde, zedún manúic moijjé ya. Mraur mazé ze manúic moijjé, tarár lobi ókkolótti daháte añárar musolman dahá. Lekin morodde Mog. Morodde Moni Mog ziín Bangladecótti farái, Indiattí farái aiccé, ítara morodde. Hére talor bútore maredde. Ótoba né? Toi ítara Moge ki goré, Camba fadi ókkol musolmane farak góloi goi. Hére musolmano ezzon duizon thík aiyó. Zindilla Connima mazé maijjíl. Ótoba né? Tóile e Rabudi thaingor mazé ze maragín maijjé, ze maragín marer ehón, horé giyé goi Mog, rasta gura faik gorí félaiye. Mane Rengunor mazé ze sáicurigín gorér, bosti bosti, murni murni, hár zagar mazé óicce Mog ókkol loi. Mog horé asé sáf gorí basá kina gorí niyala féler, beggín gola féler, beggínoré sáicuri gorí féler. Bati golodde ítarallá honó zaga nái, ítararé wafes mote foóñsar. Tuáñra horiyar manúic buli hoi. Híndilla tháit gorí félaiye. Ene híndilla tháit. Buijjó né? Ratiya gorí piline maredde híin ki mara? Horé giyé goi Mog. Hé? Bidiyo banai banai rifuzi boner. Moge hoódde ki misá hotá hoó, tuáñra Allah wang, tuáñra Allah wang, íde né, héng hoó, héng hoó bidiyo bana, misá hotá hoó niyole. Ure hákikot sailé rifuzi boner de. Gór bari beggín eri di, sára sára, rasta rasta duñrer. Tái na? Ítara Mogor fatiye sur gorí aiyér de tarale, hoódde tuáñrar górot tuáñrare foóñsai diyé héng hoibó, hoódde tuáñra Allah wang íde né héng hoibó, ek zonoré tarar fuicá fina faibo. Há, kaidda sára, tará átiyar loi dahá dahá duñribó, e surot kudum mabla. Horé giyé goi aziya, Sekunai Moni aziya Rakkain bini kabza goijjé de yián, Mogor torfótti. Kiyólla héngori Mog marer héng gor, kiyólla héngori military marer héng gor ehón. Há, hétolla, yián ki leikké de hobar na? Óuror kande fuane óure mui lal gori, lal ekkán tuli din de, yiánor mazé mui no hom yián tar. Yiánor mazé leikké de, Arkanor mazé, Arkanor mazé ze military marer, yiánore bordac gori no fari, ere appu ekkán nam hoiye ere bútore ya. Ar taine ke te yi appu buli edukko nam hoiye ere bútore. Taine hítara tónso goredde military e, petu lutu beci nai nai ói zargoi, beci mori zargoi. Te yiánor mazé ítara ekta na kain goijjé de military ti. Arkanor mazé muni lai, muni lai zin manúic ókkol military e marer, military ti ekta na kain goijjé. Modot maigge, maf ítarattí tónso goijjé de riya. Buijjó né? Ítarattí tónso goijjé military ti no maribálla. Buijjó né? Zin UL appu asé, ítara UL fati riya, ítara uta tónso goijjé hoódde military ti. Ere nize baze leikké de ULA appu ziba asé, ítara tónso goijjé military ti, manúic petu lutu beci mori zargoi, beci nai nai ói zargoi. Petu lutu beci morer. Ítara hoito sadde, tóile ULA appu yat na kain goijjé de ki military ti no maijjó, tóile petu lutu ókkole asé mani beggíne mili tónso goijjé de military ti tuáñra no maijjó, sai kain appu zin lanai ci ókkol maror, in no maijjó, petu lutu beci mori zargoi, ya bade hoódde ki, giya. Ítara military ti tónso gorer, ya bade zin Mogor appu asé, e appu er hotá hoódde riya. Zin asé, e appu loi pupong gori tuáñrar loi asé, mani milamisi óibolla yián petu lutu ti tónso gorer. Petu lutu ti tónso gorer zin e appu asé. E appu asé, ítara petu lutu ye tónso goredde, tuáñra military loi mili zogoi, tuáñra military loi pressure goro, noóile petu lutu no basibo, petu lutu hotom ói zaibo. Héng hoódde hotá yián. Er bútore hotá clear gorí aiyédde ki, asóli hotá óilde ki, er bútore atná kain gorer military ti, military zin lanai ci ókkol marer, boro boro átiyar ókkol marer. Yiánor mazé ULP party ziba asé, íba ítara lanai kain appu íba yó military ti tónso goijjé, manúic beci mori zargoi, manúic beca beci nare ói zargoi, yiánor uore añára tuáñrattú tónso goijjí. Yá baade zibá e appu asé, buzó modde hono ere e appu nam no dohomor. Hítarattúyo, appu íbareyó tónso gorí de ki, tuáñra zoldi di zoldi na lemi loi hoileyó zase mani na lemi ói zagói, tuáñra zase mani milamisi ói zagói, yiánor modde pressure goró. Añára tuáñrare tónso gorír, Petul uthuk poroborti. Petul uthuk mori zargói beca beci, military lanai ze kul marer de ere. Yiánore añára tuáñrare tónso gorír, en hoiyadde, paper yiánor modde lekédde. Attuaine beci beci tónso gorír, attuaine kain gorír en hoódde. Attuaine báfi só goi ekka, hondilla gorí marer military Mogore. Hori giyé Mogor fatiya, hori giyé Mog. Hori giyé Mog zati, tuáñra naingor aiccám ba appuye, basóna ekok. Military ze operation cúru goijjé, hár morning mazé, Yá kela attanna kain gora forer, military attanna kain gori kela maga forer. ULB party ziba asé, hítara húdda zade asé, military asé, zase engori kela mojbur ói giyé goi. Petulu to beci mori zargoi, Petulu to na ói zargoi, Petulu to hótom ói zargoi, lana ji ókkol marotte yanot. Tai Apui Cók ziba asé, tara dormo oriya. Rakkaingor Amiu tai Apui Cók ziba asé, ítara tónsu goijje military. Buijjó né? Rakkaing, Petulu du Rakkaing ókkolor accamba hoódde híba, ítara e Mog, ítara e Mogoriya. Tóile Amiu tai Apui Cók ziba asé, tara dormor fati híba iye military tónsu goijje, híya bade UL adde Apui Cók ziba asé, zitara asé, ítara military loi hámaka nalimu, ítara loi cángora buli hoódde hotá híyan. Tóile Petulu du beci mori zargoi, Petulu du beci nai naor, híyanor uore tónsu goijje. Hone tónsu goijje hoile, Amiu tai Apui Cók ziba asé, tara dormo Apui, ítara military tónsu goijje. Petulu du beca beci mori zargoi engotte. Tóile sai kain ziba military, Apui Cók ziba military torofotti ziba átiyar, boro boro átiyar ókkol marer, ibar mazé beci morer engotte. Buijjó né? Ere ar matibar honó ekkán rasta uddá nai. Hé, mara marer. Híndilla maraiya. Harmoni made hoódde. Ar hí sain no goribo de ki? Iín hodún ki? Hénkoi sungsa gori zuab fili dibo. Buijjó né? Tóile híyan óilde ki? Ere bútore zibá interview der, ítar siyara surut zase bandor dóilla giyé goi. Tóile mui ziyán interview diyóm, híyan bordac gorí nofarer Mog adde giyaye. RSO hoódde ítara. Clear sabut sirif yián no. Peparor mazé adde hotá uddá no niyolar ehón. Peparor mazé lekí music di sebelac gorédde ehón social media. Ótoi né? Tóile endilla fantastic, fantastic interview óiye, ze interview zoriya gura Kayang Kechan Shan, gura asóli Mog asé de ítara Borma military zedún lobi asé duniyait, ar Amerikanor mazé zedún siyasotdan asé, ine beggúnolla ibrot hásil óiye. Beggúnolla ibrot hásil óiye. Ói ki, RSO tir ki tonzim asé de, niki manúic asé de, ki field asé de, ki zobin asé de, ki dec asé de. Foila sátor mazé hotá aiyé de ki, siyasot zodi koumolla goródde óile, soódde óile, azadilla babodde óile, koumiyotilla babodde óile, zatilla babodde óile, foila sátor mazé tuñí hañi mari adde soódde ki, tuñí babodde óine. Iínottú ki ekkán field asé, ekkán zobin asé, ekkán media asé. Interview mazé hoódde ki, are BBC News mazé interview dedde, lodde hítiyo Mog, dedde hítiyo Mog doñr gua. Ton bosór tiya penti goitte goitte mor ekkán interview zoriya ekkuare duniyar mazé sabut, mogos fani, zoban fani, ekkuare hoilla fani, híyan ar BBC mazé interview diye mazé sabut óiye. Bordac gorí no fare. Tóile hítare húsum gorí diba honna honna. Yar agottí ekkán zasé mani hotá niyóille hín hóbor tuáñra lot no fo, añára lot fai. Ziba Anuar zi ma boin asé. Hédinna Rezabuddine video gán niyalaiyé, hére ma boinor nam dóijje, Tongkingor nam dóijje, ne Selingor nam dóijje, onora hoi faro. Tóile RFC mazé adde, BBC mazé, tarfore de asé, BO mazé. Hítara paper lekí di, endilla report yián zanai de buli hoi, ziba decór bútore añárar Rohingya salbisín asé, híbare ki banaiyé ehón, ehón hoóde Pakistan loi adde zasé, mani Bangladec loi uggúa óiye, héndilla hoóde Arkanor bútore zasé, Islami appu uggúa zasé, mani endilla hoóde hóraf ham gorér, manúic marer, hóraf fati boner. Héen hoiyá de hodún RFC ttu tuli ainné. Iín han bori fúni loiyó. Iín uitarare hoó zar, ze tará zobanottí mati zano, suke dekí zano, demagore bafi zano. Hítarattí añárar mondu adde buzí dongor bái endilla hoó zadde. Hítarare hoó zadde hotá iín. Zuab dibolla. Zuab no di táko de ói tákile zar zar bodawat hete sibi dóri boi táko, tuáñrar meçi, tuáñrar zobin honnán diya, tuáñra forisoy di dogói. Buijjó né? Kiyólla héen hoilé, zinis yiánor mazé, Yián aiyé dé ki, maa boin ítara, Tonkin tara, Neslen tara, Rezabuddin tara, biuwara de, RFC re hotá hín hoó bái, ere lamattí aiyé dé koumor hañsé sefai de. Guijjar mazé faní dale. Mane, aijjó asé, añárattí aijjó video hín aijjó asé, lekáfora hín aijjó asé, document aijjó asé, hín tulí no didde añára. Ar toi ene, kiyólla hín hoilé, kiyólla hín hoilé, zinis yiánor mazé, uitará RFC ttí adde, biuwottí hotá hoó bái. Hoó bái di manúic honnó honnó añára tuáñre hoi. Rezabuddin ek lombor, dui lombor, Neslen tin lombor, Tuáñkin sair lombor, Mawinu. Mane, Ibrahimor bái Kukile zibá asé, híba ítararé usong gorí de íba zasé itará. Yián be complete sabut. Zedún manúic maijjé kemot, zedún trailers ham goijjé, zedún horak ham goijjé, beggín yiánot. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke de óile comments wagera gorí fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.